والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi, wazee wahatru, mafundi wahatru, maneno nekao, ngaronao karidjiliwa ni shekhe wahatru, aswali wa dzina la suna. Hadjihundra mtsi kabla tsi mtshashiwa. Na baada ya waswili, hanatuleza uka mwaazimio kaidjo mkinishiha yaswali djumwa hunu mdjini. Apvo hadja hunu kwezi heze hazi ya kawaida zahahe. Yako mdjahizo hunu, sha haono ka ngudjo wadjau yarizuru, yarisalimie, yo nde mana ikao ze hali yalo nizo, ngamwonena makundi ya tabia, sha yo mahaba na hamu ya kiislamu na imani, hadjikalifisha hata hadja aswali pvadzima ina siba. Apvo mabongo hizi idhini za hanu kwezi, ngamdjo karibisa pvanu, laana ngena kalima ndzora mbili harumwa utukufu wa hanu kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shekhe raha yadjandisa kwezi kalima zahe, wonesa ukaya hayini wakati yadjimwona hosoni mwatru mdjini, yo uhisi hama yo usoni mweze famiyi zahe. Na wewe ishi Moroni hakura hana hunu mdjini, eka hadja na mwentsi inu, au mana hunu radjina rara hunu mdjini, sha pvadzima na pvo hayini wakati yadjimwona hosoni mwatru, harumwa djungama ndani yo uhisi ya mwendo yahe, furaha na udjibiwa na hamani harumwa ze famiyi yahe ya mwentsi yahe. كل بلاد الإسلام هذا الإحساس الغريب الذي لعله بسبب هذا العمل المبارك الذي جاء خالصا لوجه الله. Na wonesa ukaya hayini si Waislamu, apvo hayina mahala mndru yaliyo, lazima hisi kame pvadzima no wananya Waislamu. Sha hunu mdjini mahsusu, wonesa ukaya roho yo karma, furaha zaidi. Na wonesa ukaya ntsunda kalima na uzidisha, djumwa izo tombe na wila ni mwenye sibamu ya khatibu, wanono wonesa udziro, nile fitna, na usiba mdziro, ya wani kaunga kwa mashia, harumwa wele wa Kiislamu, tsunda kalima na uzidisha hina mnengao, ya hutuba ya wonesa uraji ya matari ya wangu wao. وجزى الله خطيبكم خير الجزاء على ما بينه له. Tsina kasino tsomwambia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamlaze kheri khatibu wanu, wali wonena mneko hambenuliani ya hatari ne fitna la mwandu wa mashia. Shekhe wonesa ukaya, ne makamu yumkini hanizidishe. Djumwa izo todo mabira mna hutuba pvanu, usoni hatari. Aye mashia, yokanga wa mdzima, na imamu wao, wa Abu Jafar, au sisi wakaya, yeni fanyeje kayo mdzima, harumwa wa An-Nasibi. An-Nasibi ye maana kishia, ne hayina mndru Ahli Sunna wal Jamaa. Ne hama nasi rowa, hau sisi wa yeye ura mdzima harumwa walimfanye. Hawadjibu ukaya, muna mdzima harumwa, na mbwandaye, hayina namna yo mbwandaya, Mungu yitwa. Wawihisa utsina uka, eka kakashinda na bwanda, au ramuwa, eri mfanye, hawambiwa ukaya, na mwandaliye, ha namna yo bwanda, ha namna yo tsipia, Mungu ariye mfanye kafubiti. Wamuzisa, eka karidjashinda, hawambiwa ukaya, hayina namna yontsi, yohusu ka umrendemi, no yatabihe, Muislamu uwo, Sunni uwo, basi namfanye, bayo no Mungu usoni mwake. من سمع هذه الرواية وهذا الكلام ربما يشك ويقول، لكن ثبت ذلك حقيقة عندما استولى هؤلاء على العراق، وأصبح كل واحد اسمه بكر أو عمر أو عثمان أو حفصة أو زينب أو صفية يقتل على نقاط التفتيش. هذا قتل على طول، ما بدون، اسمك عمر بمعنى أنت حلال الدم، اسمك بكر يعني أنت حلال الدم، اسمك عثمان حلال الدم، حفصة، عائشة حلال الدم. ولذلك العراقيون ابتدعوا تسمية أبنائهم بهذه الأسماء حفاظا على أرواحهم. منذ حوالي 7 سنوات إلى الآن لا يوجد في سجلات الموافين بكر أو عمر أو عثمان أو عائشة أو زينب أو صفية. Wonesa ukaya, wende mno, harumwa utukufu wahe maswahaba, no masha mtrume ukaya, harumwa ye daula ya Iraq mfano, ngasina maha, yongo za pvanu, hayina mndru ikao, hapara Omar, au hapara Abubakar, au hapara Aisha, no wanawashe, au hapara Hafsa, no wanawashe mtrume, ne watukufu wa mtrume, basi, ye hulwa, ye kalwa hazini, ye utaabishiwa, hata idja daraja ikao, wana wazalwa muda wunu Iraki, kapvatsi mndru kazi wa Abubakar, Kapvatsi mndru bora Omar, kapvatsi mndru bora Aisha, kapvatsi mndru bora Hafsa, haini, hautsaha le fitna, ne adhabu itso muna, raini mndru bora, yele tsina ino, lahi maswahaba wao, au wanawashe mtrume wao. Woneso kaya kanga mheshimiwao, wasuka kaukaza ne binasa la msiri wa tunu, ne madhwamana mbiwa kawa, hau ni saukaya, eka kana tanabahi, e hatwari ya hwanwa, e namna yentsi yanu inu, ngedjo udja wakati, mbaba ya ulwa ne mwana. Au ye mwana ulwa ne mbaba. Au ye mwana ya uwe mdzadze. Hata hiye namna iyo. Eka ngedjo wakati ndo katuwa kuwa, e fitna, ne shasha wanu wanu, yo ndezo djini ni mana wa saukaya, lala kuna ndziya yonese haki, rielewe hatwari wa miliyo, nizi kwa kusanya lazima yelewa ishari sha wanu. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل سوء. اللهم اجمع قلوبنا على طاعتك وتوحيدك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا أعمالنا ولا تردها علينا. اللهم ارزقنا الإخلاص لوجهك الكريم في صلاتنا وفي زكاتنا وفي صدقاتنا وفي أقوالنا وفي أفعالنا، فإننا نعلم أنه لا يصل إليك إلا العمل الخالص لوجهك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تذر علينا بعد جمعنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته. Mwezi wa wakala wa mdji wa Tite, wa mshukuriyao na mfeshela marahaba, Al-Imam Sheikh Kos, rais ikao wa mwandzo no mwandzizo wa Mungu ake sheo dalili. Shamuna kakulisha mdji wa Tite, wa mshukuriyao na mfeshela marahaba. E marahaba ya Kiislamu ya tunayo. وقال على هذه المجهودات الجبارة التي ما زلت تقومونها في تحقيق هدف الإسلام. Nasi, ngarifeshao marahaba ikao katsina mwiso. Hauka, ngariwonao msihiri unu. Omsihiri unu, ukao wasuli, pvanu, udje wasuli daraja inu. Hatuhumiza hazi, na mwandzo wa hazi. Ikao, ende hata wawaha jumba, ikao ni jumba ndziani, yalifa ikao, la msihiri. La msihiri unu ile mafuna, ilo pale hama, ili ze mali zote kurudisha msihiri unu. Haina wakati. ما كفى أنكم بذلتم المجهودات إلى هذا المسجد، لكن بعد ذلك سأسعى حتى تم بناء المشروع الوقف الخيري لصيانة المسجد والقيام بأعمال المسجد حتى يكون المسجد على ما يرام يقوم بواجباته الإسلامية. Alhamdulillah. Bala ina marhaba. Ikao Mungu nambo ifaida hayo ndo kaibaliye madzina, haina dzina, Asmaullah al-Husna. Naam. Yo mengo 26, halafu haina dzima bala, ibaliya dzina dzima. Mwenyezi Mungu ajaaliya, wazee watru watowe mapesa yala, nde beshe manyasi Djanfari, kwenge Dubai, la fanya hazi ila, takriban lijeri kazi wa usoni pvanu, kaya ma, kaya hunu usoni. Hunu usoni pvanu. Naam. Kutoplaka kazi wa yao, yani katsu, ni kaila sura, kwa namna kudi ya lazimu, ili mana kwa muda huu, ngasi pvadzima, utwaliya namna je, jo kazi wao, toka mnge mdjini watru wala, ndo mwambiya hadisi, ha, mahadisi hanu ani, mana kanda mwonesi ya wone, lazima ikao ndo mdji wa zembi wa, dao, kakwa tatu kanzi jao, sha ngwonezi wafanya, we kiasi wadjoshinda, hata Mwenyezi Mungu adjozidisha ze neema, watumizi za zikodi za lazimu, ilo msihiri unde. بالله. أيوة، هذا عمل يعني، أيوة، نعم. يعني يأتي بالبرودة ثم لا يحتاج اللون ويبقى ثابتا. هذا واضح عندكم، موجود هناك. عجيب. ويكون حتى في الأرض، أيوة، يمكن أن يكون مثل سيراميكا واحد. بالله. إيه، نعم. حتى هناك ما في انزلاق. لو وضع هذا، إيه، صحيح، في زاوية وفي، صحيح، فهو الآن أعطانا، قلنا له يعمل، التكلفة الإجمالي للعمود أولا، ثم للجدار هنا، ثم لسقف المفصلة. إن شاء الله. حتى يعطينا، إن شاء الله، نعرف في المستقبل، ننظر نحن أنفسنا. أيوة، نعم، هذا الذي قلناه. هذا هو الذي قلناه. هذا إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم. قريب إن شاء الله. قريب إن شاء الله. حياكم الله.